Zomite tungah Pu Cin Sian Thang thuvaikhakna a date October ni 8, 2020, nili ni. Kong it Zomipih teng aw, kei pen Zogam le Zomi ka itna hangin ka nuntakna hun a tamzaw Zomi ading kipumpiakin haksatna, gimna, kawlbulh khaukhihna genzawh loh thuakin innkuan vai zong limtak gel man loin ka suan le khakte nangawn deih bangin pantah man lo liang a, a kipumpiakin kingaihsun ing. Ahi hangin ka thasial ngei kei hi. Ka kum tawh kizui-in ka tha tuantual ta ahih manin ka tawng a nuam ta hi. Sanggamte aw, leitung minam tampi lakah ei Zomi nuntakna lapsang theih nadingin lampi kip khat bek om hi. Tua lampi in 1947 Pinlong thukimna tawh kizui-in Belpawl gam Federal Union ki-ukna bek in Zomite khantohna hong pia zo bek dingin ka um hi. Hih Union of Burma hong piankhiat nadingin Federal Shan State, Kachin, Kawlzang mite le Zomite thukimna tawh British khutnuai pan suahtakna lakhawmin Belpawl gam phut dingin 1947 February 12 ni-in thukimna suai kikai hi. Tua ahih manin Kawlgam i cih ziau hangin a nei tuam om loin i neihkhop ahi hi. 1947 gambup thukhunpi Constitution pen Pinlong thukimna tawh kituak het lo ahih manin Union a kicih hangin Unitary, Kawlte ukcipna bahu usi sanit hong suak ahih manin 1961 kum June kha ni 8 pan 16 sung Shan sawbuate makai-in 1947 Pinlong thukimna om bangin Federal gam suah nading ci-in Taunggyi ah All States Conference kibawl hi. Tua panin All States Unity Organization kiphuankhia in Constitution Drafting Committee kiseh hi. Tua munah keimah zong Yangon University panin Chin Student Union ah President ka sep laitak makai min tawh na kihel thei ing. Tua tungin Captain Pu Mang Tung Nung tawh kithuahin palai khat mahin ka kihel hi. 1962 March kha ni 2 ni teh General Ne Win in Shan mu pen gamsung kitapkhap nading hi cih paulap tawh Prime Minister U Nu tung panin kumpi thuneihna power sutkhia in Parliament ki-ukna beisak hi. ZNC makaite in 1988 pan 2010 galkap ki-ukna hun sung pen lauhuai mahmah taleh gam le minam adingin tatsat loin ma kipang tinten hi. October kha 24 ni 2010 kumin Kalaymyo a ka inn phual panin Kawlgamah Belpawl gam taktak ngah theih nading, tua gal pan kilemna a om theih nading, Pinlong nihna, Second Pinlong sam ding ci-in Kalaymyo Declaration thu kitangko khia hi. Tua munah 1990 kum kitelpi MP telcing ngah NLD CEC a tamzaw, mualmi politics makaite, Independent MP te, 88 generation makaite le gam thu ah miluite, veteran politicians te cih bangin leitung bupin hong zahtakpih mahmah makai mi 57 in thukimpihna letmat thu uh hi. 2012 kumin CRPP thukimna tawh 2008 Constitution nuai pan kitelna ah lut dingin kikhentat a, tua dungzui-in 2012 kum Union Election Commission, UEC te tungah party siau kik in tua commission in gambup census sunga minam 135 sungah Zomi om lo ahih manin ZNC pen hong pia thei lo hi. Tua tawh kizui-in leitung bupa om Zomi khempeuh tawh khut kilenin mapang khawm hanga, i tangthupi teng zong kisut a, a tawpna ah UEC in Zomi om mah uh cei, aih hang ZNC min tawh hi thei nawn lo ding ahih manin min dang khat hong phuak un hong ci uh hi. Tua ciangin party min tuamtuam kipia a, a tawpna ah Zomi Congress for Democracy, ZCD min tawh registration number 57, August kha 17 ni, 2012 kumin hong kipsak uh hi. Tua pen Zomite i kipumkhatna hang ahi hi. Minam pen a piangsak a nungta Topa Pasian hi. Zomi i hihna hong piangsak Topa Pasian tungah a lungdam theite hi ni. Leitungah minam 7000 val om lakah gui le zam a kikan thei minam nih bek om a, tua minamte Israel le Zomite ahih manin nam neute i hi kei hi. 2016 kum ciangin NLD kumpi in Kalaymyo Declaration bulphuh in 21st Century Peace Conference hong bawl hi. Hih lai-ah i phawk ding khat ah 1961 June kha in a kipulak kik Taunggyi thukimna federal vai pen kum 60 khit teh kumpi kammal panin federal cih kipan kik leuleu hi. Tua masiah federal cih kammal mipi a tamzaw in kilo ngam vet lo hi. Kong it ka Zo mipihte aw, hih Panglong thukimna a kipan kibelpawlna Federal Union pen ka nuntak sungin mu nawn lo kha thei ding ka hih manin kei bek aituam ah hi lo, Zomi mabanpi ut in ut ta kei le uh cin i liangko tungtek ah hong kisuan khin ta hi. Hih Panglong maban Zomi vaipuak zop nadingin patauh dipkuat lau nang om lo mapan theihna khat ahi 2020 kitelpi ah Zomi Congress for Democracy me vote na piak nangun kong vaikhak phapha nuam hi. Na mangngilh loh dingun khangthak laizom Zomite in pel lo a nasep ding uh thu in 1988 October 24 ni-in a kiphut Zomi National Congress i tupna le ngimnate mah Zomi Congress for Democracy in a zop toh mah bangin i biak Topa Pasian tungah a ki-ap ZNC ZCD tupna teng kip letin a nuai-a tupna le ngimna policy thulite na zopsuak nangun kong vaikhak hi. Khatna, Chin a kici ngei lo pu le pate Zomi kici ahih mah bangun Zomi cih kipsak ding. Nihna, federal democracy taktak kip nading. Thumna, suakta taka sumlei sumzuakna, free market economy a om theih nading. Lina, Pinlong lungtang bulphuh in i lapsang toh den ding. ZCD in ZNC maban, Zomi maban a kui tun dongin i zop nadingin tutung 2020 kitelpi ah Kuanglui candidates mun 10, mi 10te tungah na omna ciat panun a manpha mahmah ahi na me vote tangte uh lunghiang lo takin na piakciat nadingun itna lianpi tawh kong hanthawn phapha nuam hi. Pu Cin Sian Thang, President, Central Executive Committee, Zomi Congress for Democracy.